Lar yɛ tɛth lɔaac kiɛ lar yɛ mal ɛn dämandun yɛɛr, so tëëkɛ ruac mi go̱o̱r ɔ bä lat yɛ walɛ ruac cuŋä. Mi kan ma agenda ni duni ɣöö kɛ nhiam, banɛ liɛŋ kɛ diɛ da̱rä ɣöö ti kä Nyajuɔk banɛ kulɛ wä thi̱n ruac mɔ. Ni gɔaa. À partir du jeudi 2 juillet, le pain au chocolat XXL à seulement 65 centimes, grâce à une offre de deux achetés et un offert avec Lidl Plus, ça vaut le coup. Lidl. Sorry, a luɔc jɔk in di̱i̱t. Na kua tok. Tu veux pas qu'on prenne un robot de cuisine ? Trouvez-le sur Cdiscount, leader français du e-commerce. Mais moi, j'ai besoin d'un truc de pro. Ah, sur Cdiscount, il y a plein de grandes marques, hein. Ben voilà. En attendant, le pro, il va nous commander à manger. Profitez des soldes sur Cdiscount du 24 juin au 21 juillet. Petit sushi. Cɛ gɔaa, cɛ gɔaa, cɛ mi canɛ liŋɔ kä diit tɔɔt canɛ ŋun kä nyimandan Nyajuɔk. Ɛn walɛ cɛ ben kɛ jɛn cäŋ 2 kä pay 7 ruɔ̱n 2026. Kä kɛn cum di ran bä kɛn wän. Kɔn nuɔrä. Tin ŋäcɛ cɛ mɛ ca dit kɛ dɔ Nyajuɔk kɛn ɣöö dit cieŋ gua̱n kɔn. Gɔaa lɔŋ ni ɣöö ji̱ raan. Mi bi jɔɔc kɛ nɛmɛ la bi jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö bi ji̱ ram bi nuɔrä support kɛ ɛn support lät mɔ. Ci bi give up. So jɛn gua̱th la nyoth ɛ jɛ gɔaa ni ɣöö ji̱n diɛl. Diɛl. Ram mi gaŋ wec, gaŋ mun. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ thil gua̱a̱r diɛn dee wä thi̱n. Diɛl. Ram mi nhɔk ɣöö dee cieŋ. Ala do̱r in ci Kuoth cak. Do̱r in Kuoth cak thi̱n nhɔk jɛ dee cieŋ thi̱n nhɔk do̱r. So cɛ dee go̱r in ɣöö bɛ wä do̱r dɔ̱diɛn kɛ threat. Kiɛ kɛ ɣöö ti do̱r ɛmɔ tëëkɛ kuak. Ala nuɔɔr a jɛ ram kɛl mi ci rɔɔd gɛr mi ca luäŋ kɛ ɣöö ba dominate juut diaal. Juɔɔr diaal ti la bä kä Western world wanɛ la migrant. So mi cikɛ ben rööl ɛmɛ la kɛn culture ɛn la kɛn ben ɛ päl. Bi raan wecdiɛn päl, bi culture wun päl, bi nɛɛkun diaal pa̱r wec bi cieŋ ala ci rɔ jɛ gua̱a̱p mi̱th thi̱n bi nyuur. So bi nyuur la juɔɔr ɔ tɔ̱. An tëë gua̱a̱th mi dee rɔ gɛr kɛ jɛ. Bɛ kalar bɛ ɣɔn kɛ gɛr. Kä bɛ rɔɔdɛ cu gɛr bä mɛn cieŋ kɛ diaal culture kɛ liw bɛ pa̱r wec bɛ lät kɛ culture juɔɔr ɛ wä thi̱n kɛ wec cɛ rɔ jɛ gua̱a̱th gɔaa nyuur thi̱n. But ci nuɔɔr cɛ culture cɛ gɛr. Cäŋ cɛ wä ni jiɛ juɔɔr kɔ̱kiɛn cɛ mɛ tekɛ Western world jɛ kɛn the same thing tin jɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn bɛ la migrant jɛ kɛn mi̱th in te thi̱n tekɛ thɔr biɛli. But ci wi̱i̱ raan ruec ko jian ni mëëdan. Kä ci ciöt mi la kɔn a cɔɔl gua̱a̱r diɛn ni ɣöö dɔr cɛ ruec ŋot kä nuɔɔr man tɛ̱ cɔal kɛ Western world ni ɣöö nɛmɛ ta̱a̱ dɔr. So wec ni wecdan mi. Kä mi ji̱n guiy tin te thi̱n. Kɛ ti ŋuan. Ti jɔɔc ca dee cɔl dɔr. Duni ɣöö cɔl kɔn dɔr kɛ ɣöö ci jɛn gua̱a̱th ëë dap kɛ guur dɔŋ thi̱n. Ci jɛn gua̱a̱th in te nɛɛku diaal tëë kɔn dee pi̱i̱th yɛn thi̱n, pi̱i̱th yɛn kɛɛl. Ni gaat kädun ci jɛn gua̱a̱th in tekɛ thi̱n. So ko̱n ba cɔl dɔr. Ala mɛn bä kul lar kɔn jɛn. Kɔn nɛy ti ci rɔ rialikä ɛn ɣöö bi kɔn nɛy ti ŋot ŋäc kɔn ɛn ɣöö mun gua̱n kɔn. So ca kɔn dee yak thi̱n ram mi cɔal i̱ ja̱ŋ ci ma duŋ lɛl la nɛy ti lɛl jiɛɛr ɣöl dɔ̱ŋ ci jo̱o̱r ɛn bo̱o̱r dee rɛ ŋuan. Ram mi cɔal i̱ ja̱ŋ mi pɛɛr ɛ kɔn kɛ cär. Thilɛ mec ti yɛn luaŋ ɛ ta̱th. Kä ciɛ ko̱r ran bä cɛ luaŋ. I̱ kuɔl ɛ lɛl kɛ ŋiɛth mi thilɛ mi cɛ leny kɔn mi gɔ̱a̱r. So kɔn can wi̱i̱dan car ɛ gɔaa. Kä nɛy ti duaar ti ci rɔ la̱th kam nath ɔ bikɛ ja̱a̱ŋ gam. So guiɛ ban rɔ dhil nɛ kɛ kɔn nɛy ti rɔ gaat diɛɛl tin ŋäcɛ gɔaa ni ɣöö thilɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ ban wä thi̱n kä ci kɔn bi nhɔk ni ɣöö ba kɔn yak. Bi kulɛ gɔaa ni ɣöö mi ŋäc kɛn ŋɔak. So bi raan rɔɔdɛ woc bɛ kɔn guic kɛ ja̱a̱ŋ bɛ wä cuɔ̱ŋ la guic kɛ ɣöö cɛ jɔɔc ɛn ɣöö mi cuŋi la guic mi ci rɔ mat kä duŋ wec ci ji̱ raan wec. Ci ji̱ raan wec. Ti la nuɔ̱ɔ̱r pa̱ny cɔɔl rɔɔdu nuɔ̱ɔ̱r bat ba i̱ kulɛ ŋa̱c i̱di ji̱ nuɔ̱ɔ̱r kɛ yɔc ci duŋ wec ben bɛ thil mi bi lua̱ŋ kɛ lätni. So wec cual ji̱ kɛ jɛ, cual jɛ wecdu, cual jɛ wec guur kä liak rɔɔdu thi̱n kɛ ɣöö mi duundɛ ben mi riɛkdɛ ben bi dhil show up bi jɔɔc. Ci kɔn bi nhɔk ɛn ɣöö wec nuɔ̱ɔ̱ri ba cuɔt piny ɛ gaat nɛn ti guɛy, gaat cam jiɛc, gaat nɛn ti yet raar nuɔ̱ɔ̱ri gɔaa, gaat nɛn ti nyuɔn nyuɔɔn, gaat cuääri. So ci kɛn wec kɛn bi dak. Ɛn ŋa̱c jɛ ɛ la kɔn nɛy tɔɔt ti mi kɔn rɔ kɛp kɛ lɔc kɛl kä banɛ hak. So bi Kuoth bɛ kɔn luak bikɛ pɛn kɛ nɛy tɔɔt ti cuäärä tɔ gaat cuäärä. Ɛ la mɛn cɔalɛ gaat cuäärä kɛ ɣöö guur mi ram thuɔ̱k nhɔk wec. So ci wec dee bɛ lo̱k kɛ ɣöö la ya ŋi̱i̱cɛ kɛ ta̱a̱n gɔaa kɛ wec. Kä bi guic bä ta̱a̱ nhɔk wec so bi guɔ̱ɔ̱ri ta̱a̱dɛ bi guɔ̱ɔ̱ri ta̱a̱ yɛ tekɛ jɛ. So nɛy ti ti guic yɛn kä ti te ŋua̱a̱ ti a kuany Salva Kiir Mayardit tiɛtdɛ jɛ. Nikɛ ruacnikiɛn. So la raan ruacɛ la ɣöö tëëkɛ mi te diw ni cäkädɛ kɛnɛ ŋi̱i̱c kä Kɛn gua̱n ŋi̱eec ɛ gɔaa raan ruac ram mi dɔ̱a̱r. So most of them kɛ nɛy ti dɔ̱r ni kä speak mi ruac raan la ŋäc yɛn ɣöö ram mɔ tëëkɛ gua̱a̱th tɔt mi tekɛ diw kä ruacdɛ. So bɛ cu jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö mɛni ŋi̱eth ɛ bä kɛ ɣöö ŋi̱eth ɛ jɛn bä ruac thi̱n ɔ. Bi ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö ram mɔ tëëkɛ diw ɛ kɛn nɛy diaal ti kä Salva Kiir Mayardit. Ɛn cɛ wut nɛn ɛ walɛ ruacɛ rɛy lɔɔkä la ku dil cuɔ̱ɔ̱k kaŋ na jiök na biaan tämɛ banɛ wec ba gaŋ thilɛ Murle ben thilɛ ŋu bi tɛɛdi. Jɛn mi wa guic jɛ mobilization ni thuɔ̱k pa̱ny. Kumɛ duŋ gaŋ na dee gɔaa but ci thuɔ̱k cɛ kula cɛ kɛnɛ bi kul bi la lät. Go̱r ni ɛ ca bäkɛ nɛy ba kulɛ bɛ näk bäkɛ yio̱w kulɛ jek. Ɛ ca bäkɛ nɛy bikɛ Salva Kiir Mayardit bi kɛn bin yurä kɛ cɛŋ kɛl kä ɣöö ji̱ government so bi Salva path bi na loc kä lat kä ɣöö bi diɛɛl kɔ bi yio̱w kɔ bikɛ te thi̱n ba kua näk ɛ Salva. Ɛ mi go̱o̱rä kɛ Salva bikɛ ku te thi̱n nɔnɔ. So kɛn nɛy tɔ̱ ci wecdan lat ji̱ rɛk mi di̱i̱t. Duundɛ ɣöö bi kɔn luaŋ käm raar thi̱n mi wä kɔn rɔ käp kɛ lɔc kɛɛl. Wec ca ja ciöl nɛy diaal wi̱i̱ diaal ku kɔn yiɛth kɔn nuɔɔrä la wec la cɔal ram kɛ ram kɛ la cɔal kɛ wec ŋäc yɛn. Ram mi ci rik ti di̱t cɛ kɛ jek kɛ kui̱ wec kä cɛ kɛ rut. Jɛ la wec ciöl jɛ mɔ. Tha̱a̱ŋ nath la kɛn li̱w ni thi̱n bi raan li̱w ba raan kulɛ kony ba wec kulɛ lɔ ciöl i̱ ca i̱ näk kɛ duŋdɛ. But bi kɛk lɔ duɔ̱raar la mi gɔaa kä gaatku bikɛ lɔ jɔɔc ni wec ɛ wecdu. Bi gaatku bikɛ lɔ fraud kɛ mɛn ci la̱t. Ɛn ɣöö bi jiac bi raar bi na cuak kɛ dup ti jiäk ti kual yar wec kɛ thilɛ kɛk mi gɔaa. Jɔɔc jɛ kɛ nɛy ti ja̱a̱l ti ŋäc raan ɛn ɣöö wec ciɛ wecdɛ yɛrɛ ni jɛ cɛɛŋ kɛl ni cɛ jiɛɛk bɛ cu jiɛɛn bɛ wä gua̱a̱r mɛn guic jɛ bɛ wä thi̱n. Ram mi ŋäc jɛ thilɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ dee wä thi̱n a jɛn wec ɛmɔ la wecdɛ mɔ. Ɛ cäŋ ti̱i̱n kä Western world ci dee car ɛn ɣöö wec a jiɛk a nööŋ ram bi na ben yak. Ci dee car ɛn kɛ ɣöö ŋi̱i̱c jɛ ɛ wec ɛ wecdu thilɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ bi wä thi̱n bɛ ŋot bi gat lɔ te thi̱n gat gat. Kä raan hathɛ nɛy tëë kɔn tëë bä guänh ti kɔ̱kiɛn. So wi̱cdiɛn ŋot kɛ wi̱c thac. Ɛn la lar kɛ thok nuɔɔrä kɛ nɛy ti wi̱c thac ti pek dee gua̱c ci wä thi̱n bi wä ca̱a̱t kɛn ji̱kɛ. So mɛ cikɛ ni gaat kɛn naŋ Western world kɛn naŋ Uganda kɛnɛ Kenya. Cikɛ lɛ ca̱a̱t mɛn bi tuɔɔk run mi dɔɔk run dɔɔk dee na wee a guac bä kɛ jɛn country gaat naŋ thi̱n mi ci kumɛ dee lɛ guac kɛ kumɛ dun dee na tuk thi̱n. Cikɛ ni ca̱a̱t nɔmɔ. Cikɛ ni car bä nhiam gɔaa mi. Ɛŋu bi wä tuɔɔkä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n? Dɔ̱ dee na luɔc jɔk ni te Western world dee ram a jiök ɛ lo̱ny rɔɔlun. Ben gan ku gua̱a̱ mɔ kä ci ti jiäk cikɛ la̱t. Ba gaat ku ben nyuɔth kɛ köö mi cie ku la̱ny li̱th ɛn ɣöö jɛ kɛn nɛy tëë däk gua̱ndiɛn wecɛ tɔ̱tɔ̱ tëë yɛr gua̱ndiɛn ŋa̱t. Na näk ɛ na kɛn gua̱n tɛ̈r kɛɛl ca kulɛ moc kɛ yio̱w. Ku kuak lɛ cam ku na lɛ näk kɛn gaat kɛn tɔ̱tɔ̱ tëë cɛ wä tɔ̱ gua̱n thok kɔ̱kiɛn tëë ku lät ɛ tëë ci na näk. So riɛt ɛmɔ wä rac cäŋ thöm ba lɛl yɛ. Bia jɔɔc ɛn ɣöö cikɛ yɛn ji̱ wec cia rɔ dee lar ɛn ɣöö wec ɛmɛ wec gua̱a̱nda kɛ ɣöö ci gua̱ndun ɛ däk gua̱a̱m ɛ däk kä ci dhɔr. Thil ram dee dhɔr ɛ däk. Ɛn ram ci yɔ̱ŋ ci mëë guic kɔn wut ëë ca lɛl pan kä social media ci dhɔr ɛ waŋ ŋuɛc yɛl ɣöö ɛ yɔ̱ŋ kaŋ. Mi kɛn ɛ yɔ̱ŋ ci ciëën cɛ dee waŋ. Kɔn go̱o̱rɛ jɛ ban lɛt ɛ bum. Ban lɛt ɛ bum. Ban lɛt ɛ bum guänh kɔn diaal. Bi Lɔw kɛn Ji̱kɛny bikɛ dhil lɛt ɛ bum kɛ ji̱ Pangak. Bikɛ lɛt ɛ bum kɛ mɛn ti kä Upper Nile. Kɛn election. Ala kɔn tëë kɛl banɛ woc wi̱i̱dan. Wut mi cɔal Riɛk Macar Teny. Cäŋ ji̱ ram nyiirä mi tëë mi lo̱k i̱ political. So nɛmɛ ɛ jiɛn i̱ politic. Nɛmɛ canɛ nɛn teny kä lan lä nɛy yɛn i̱ ciaŋ jɛn kun nɛy lɛ luk kɔn Riɛk Macar ɣöö go̱o̱rkɛ ni ɣöö ba nuɔ̱ɔ̱r ba kɛ näk ca go̱o̱r Riɛk. Riɛk ca kɛp jakä dee kɛn wi̱i̱ la thiec näk kɛn dee kɛn wi̱i̱ näk dee gem cu thuɔ̱k. Ŋot ɛ wa go̱o̱r gaan wi̱i̱ni. Riɛk simply waŋ. Go̱o̱r ni ɣöö waŋ diɛl kɛ ba na kulɛ bɛ näk. Mi cɛ te gua̱a̱ ca dil mi a Riɛk näk ɛn tämɛ dee genocide dee a tuɔɔk ala nɛy ti guic yɛn ti la nɛy ka lät ni ciaŋ ni ciaŋ, but kɛn ɛn tämɛ daran a car ni political mobilization ni kun nɛy mobilize ni kɛ biakä nɛy. But ci mobilization. Bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bɛ kɛn jek ɛmɛ lät kɛn. Nɛy ti guic yɛn ti la bä ti bikɛ mobilization lat gɔaa jaŋ. Bakɛ näk cieŋ kɛɛl kɛn Jubɛ nɔŋ ci ni kɛ jiök. Tin la moc kɛ wɛl mi ca ŋa̱c ɛn ɣöö cikɛ te ci jiök cikɛ wath wi̱i̱ la cikɛ te juey ba wɛl ka̱m raan bikɛ näk jiɛ wec ba gör jiɛ wec. Kɛn ɛ wec thok wɛl bi dhɔl kɛ gör duac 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 ɛ kɛn na̱a̱k ɛ. Jɛn ta̱a̱m ba näk ɛ kä Jubɛ mɛndan. Ku kɛn ɛ lɛ kui̱c ɛn ɣöö Riɛk Macar mɛ diɛl kɛn waŋ ɛn ku la waŋdiɛn ɛn dee kɛ wä gɔny mi wa na̱a̱k ɛ teny. Thil ram bi tëëk kɛ. Köömä nhiam ɣöö ri̱wdiɛn an Lo̱l Gatkuɔth thiec ëë ca thiec a ti̱i̱t ɛ gɔaa mi ram pɛl. Ri̱wdiɛn kɛ nɛy ti ci kɔn wä kɛɛl kɛ Gat Macar mëëdan tëë ku Gat Macar lɛ jiö can nɔmɔ can ɛ la̱t kɔn nuɔɔri can ɛ kuäär gɔ̱r köör raan ci duɔɔr i̱ car lɔr kä ba̱a̱ŋ kä ni mat in ci muɔl a tëë ni kɛ nɛy ti tɔr ti cia mat ti ŋääthi bi kulɛ wä la̱t lät. Cia kuany rɔ la kuäär baŋ kɔn a ja cäät kä na gar ɛn go̱o̱r ɣöö den ɛmɛ go̱o̱r gar dee gɔaa nɔ mi lɛɛl a jɛ ba i̱ kulɛ jɔ̱a̱ mi ci na cu ŋa̱c ɛn i̱ ŋuan nhɔk kɛn bi cu wä thi̱n. Mëëdan ci wä kɛ Riɛk Macar kɛɛl la tekɛ dɔɔr la nɛy rikä. Kä nɛy di yɛn tɔ̱tɔ̱ ca ŋɛth ɛ kumɛ tɛ kua yuth ŋɛ la tul cɛ ca ŋa̱c la diɛn thuɔk Salva path kɛ election ɛ cɛ tɛ buɔ̱m bakɛ näk. Bakɛ näk bikɛ te riɛk dit. Duni ɣöö ci kɔn bi liɛm ni ɣöö ba näk kɛ ɣöö bikɛ kɔn thuk kam lɛɛr ŋot ɛ kɛn lia̱a̱diɛn ɛ ben. Ban rɔɔdan dhil gaŋ kɛ. Kä gaŋ ban gaŋ rɔ kɛ ɣöö mobilization diɛn kɛ i̱ bä. Kɛ ci kɔn mobilize banɛ lath ŋi̱th kä dan ɣöö tëë thuɔ̱k mi lat kɛn nɛy tɔ̱ kɔk kɛn röl. Kɔk kɛn lɛn kɛ pa̱ny nath kɛɛl. La simple go̱r kɛn mɛn bikɛ bi tëkdiɛn rial kɛ la yɔw. Kä ɣöö bi tëkdiɛn gɔaa. Thil ram pɛl. Mi dee dhɔr gua̱n min kɔak i̱ köö ca moc kɛ mi camä kɛ gua̱a̱ tɔt kɛ far kɛ lɛn ɛ permanent. Te ni kɛ nɛy ti wuŋ ti tin kɔn Lo̱l Gatkuɔth ti kɔn nɛy ti wuŋ tin kulɛ pay ben wuɔk kɛ cikɛ lath ben ŋa̱c cikɛ rɔ puɔk. Luäŋ raar rɔɔdɛ pök. Tuut kɛ̈ɛ̈uni. Ta̱a̱ daanɔ ku tekɛ jek kɛn gatdɛ jɔɔc ɛ teny ɛn ɣöö nɛy kɛ nɛy ti ji̱ mi̱eth. Thilɛ ŋi̱eth mi thilɛ mi diɛn gɛɛr ɣöö cɛ moc ni pɛl kä ɣöö ba kuɛn jek di. Kä ba cam di. Kɛ ɣöö cikɛ lɛ läny ni jɛn Salva Kiir ku ŋɔak diaal te jɛ kɛ jɛ lɛ na jiɛkɔ. Cɛ jek näk raan bɛ raan näk kɛ ta̱a̱ mɛn cɛ go̱r. Thil ram thiec ɛ jɛ ram dee kulɛ cuath ci Tuut Kɛ̈ɛ̈u ci kulɛ cuath Tuut Kɛ̈ɛ̈u kua ci man lɛ näk. Kui̱ wec kui̱ kɛl. Kä muɔc kɛ nɛ yio̱w. So jɛn ɣöö ŋi̱ethdiɛn kärɔa kuän kä ɣöö bä ŋu cam run jɛn te wi̱i̱diɛn. Ci raan thiec rɔɔdɛ thiec ɛŋu bi tuɔɔk run kä dɔ̱rä. Jɛn ɣöö ɛŋu bɛ buɔth bi ben ɔ run bɛ gaŋ kɛ ŋu. Na kɛ trader kɛ ta̱a̱ jiaar. Kɛ ta̱a̱ jiaar kä köö kɛ ta̱a̱ jiaar ti diɛɛl lär. So ɛn trader yɛn ɛmɔ mi wee kɛn economy bi kɔn thuk. Nɛmɛ ɛn ɛ ku la cɛɛt cɛ rɛ ta̱a̱ leni tëë kɔn mëë la lɛt dit ɛ kɛt bi raan ɛ guɔ̱ɔ̱r mëë la lat kɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn mandɔɔŋni kɔn ɣöö cu lɛt dit kɛt cu raan ŋɔc ŋɔacni kɔɔr guurɛ jɛ dɔɔr raan cu jɛ kɛ la lɛt go̱l pɛl raan pɛl raan mɛt raan dɔɔr jɛ lat i̱ lat nɛɛni ti. Nɛy ti la kɛn bä kɛ yio̱w ti tɔt bikɛ kɔn bi dɛp ɛ wi̱i̱ni ba na moc yio̱w bi na kulɛ köök kä social media ca thuɔ̱k la köök la köök yɛ. Mi ji̱ ram mi man rɔ thi̱n a nam kɛ raan na köök simple bɛ wä. Köökdu nɔmɔ jɛn kula kɔn mɛn bi kul näk köök ba lar ni wä ci agree. Agreement jɛn go̱r ɔmɔ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛ cäŋ nak yɛn nhiam wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä yɛn a jiɔ ɛ nak. Ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu ti cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ wä di lar mi lo̱k ɛ bi tëk ca ram mɔ dee käp kɛ wä lar ji̱n kɛ thokdu ɛ nak. The same to mɛ lät kɔn. Yɛn ni ti wi̱i̱d. La kɛn bäkɛ yɛ bi ben deceive mi nyun nyun. Bia cu köök i̱ bi raan yɛ moc yio̱w ti bia jiɛc ro̱o̱dun i̱ thilɛ ŋu thilɛ mi lät ɛn ɛmɔ. Ɛn ɣöö mi di̱i̱t ɛn ɣöö nyuɔ̱th yɛ kä social media. Thuɔ̱r yɛ ba yɛ kulɛ nyuɔ̱th ɛn ɣöö nɛy ti yɛ kɛn ɛ nhɔk. Ɛmɛn jiääk lat ɛ kɛ ɣöö mi jiääk ɛn mɛ lät yɛn ɛmɔ. Kɛ jɛn ku kɔn lɛ kɛl kä tin yɛr kɔn. Tin ca ruacda liŋ kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cia ŋäc. Kɛ riwdun kɛ nɛy ti cɛ wi̱diɛn. Tha̱a̱ŋ nath kɛ nɛy ta̱a̱n informed people kui̱ kɛn mɛ lɛr a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Ɛn ɣöö mɛn go̱o̱r kɛ ŋu kä ram mi dee luäk. Kɔn nɛy te Western world. Riwda nɛy ti ŋuan kɛn 75% lo̱k kɛn mɛ la̱t kɛ mɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö ci kɛn bi nɛni kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ciaŋ kɛ ɣöö mi cäŋ kumɛ na gɔaa jɛn kulɛ cop kɛ na bi cieŋ la lɔri. So bi puɔ̱nydɛ bi raar kä bi lät lɔr. Bi tim ni ta̱a̱ tam la̱t kɛ rɔ jɛn bi yiɛn kɛ ɣöö go̱o̱r ni kuak. Kurɛ yiɛn kurɛ moc lät ɛ bia ni̱n nyuur kä ɛ cɔcdu kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bi tekɛ ŋuak ti ŋuan. Thil ram puɔth thi̱n kɛ buɔ̱m. Jek ɛ bi lan lat ni̱n daan diɔ̱k mi cakɛ bil luaŋ ɛ faith lɛl ŋa̱t ɛ latdu thil ram jiök i̱ ŋun lät ni ni̱n diɔ̱k. Ca ŋa̱c ɛn ɣöö freedom mi gɔaa. Ci ku duɔth ni nɛy ti kɛl kɛɛl tin ci yɔ̱ŋ kɔaŋ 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 lɛ kawaini. Tin ci wi̱i̱ kiɛn tiath ɛ kɛn ŋot tä ku Salva Kiir support kä guic kɛn ciaŋ gɔaa ciaŋ na guam ɛ kum mɔ. Cu nɛy ti pɛl tin guic. Ɛ cäŋ ram kɛn gɔ̱a̱r. Guic in guic jɛ ɛn ɣöö ta̱a̱ te wec ɔ kumɛ rial ɛ kä mɔ la ŋäc ɛ guɛl ɛ lɔ̱ŋ kɛ la̱t in lɛ Salva Kiir Mayardit kä South Sudan. Kɔn cɛ mëë cä la̱r kɔn pan ala election tiɛn ɛ yɛ gɔaa. Tiɛn election gɔaa kä ɣöö ci kɔn bi yuɔr. Tiɛn nɛy ti kɔn la raan a lar ni ɣöö ca bi luäŋ ɛn ɛmɛ. Ti la bä ba ben jua dee la yiëth ɛ kumɛ ci ɛ ko̱n bia luaŋ. Ɛ kac kä mɛ la ka juɔc mɔ ca woc rɛy lɔɔk ɛn tämɛ. Bi kɛ la lɛl i̱ caap ti kɔ̱kiɛn ti bik delay mɛn i̱ di̱i̱n ɣöö cikɛ dual kɛ wä thi̱n. Ku teni gaat Nuäär thi̱n ɛ gɛl gɛl la kɛn la i̱ diaal loc thi̱n cu ja̱a̱ŋ ni ja̱a̱ŋ cikɛ dual ci raan dee loc ɛ kööb. Ɛ thilɛ Nuäär mi te nhiamni. Bikɛ wä unless te Nuäär thi̱n te nhiamdiɛn. Kɛ Nuäär la ka cɔɔl te te yieen na la ka cɔɔl bia lip nɛy ni yɛ mi cia ben bakɛ rɔ bi ri̱t la la nɛy. Ku kɛn nɛy ti kun a la ŋi̱eec tin kuk ja̱a̱ŋ la ŋi̱eec kɛ ŋɛɛny. Kä tiɛn ɛ nɛy ti la raan ben cɛ riaŋ bɛ ben cäŋ nhiam nath. Cäŋ ɛn ɛ buɔl ɛŋu la kɛn ɛ ben cäŋ ɔ ɣöö ba na ben pɛl. Banɛ kulɛ wee a i̱ cɛ na nhɔk ɛ puc ɛn ɛ cäŋ ɛn ɛ na kɛɛl kɛ bul ja̱a̱n i̱ kɛ lɛɛl nɛ mɛ nɛnɛ ɛ kac. Ɛ mobilization go̱o̱r ni ɣöö bi yio̱k ɣöö ben gua̱a̱ mi ɛ Absalom mi ba ben cäŋ ni mi ba i̱ näk ɛ jɛ run ji̱ ram ɛ cäŋ yɛn jɛ kɛɛl. Ram mi raan kɛɛliw mi tëk ɛ tëk lɔcdu la mɛn bi näk la ti̱i̱t i̱ gɔaa la ram bat kä mɛn bi näk kä raan mi nɛn mi cäŋ lia̱a̱dɛ. Kɛtɛ lia̱a̱dɛ la dit pɛtɛ lia̱a̱dɛ tet kööŋ lia̱a̱dɛ. Kanɛ mi nɛn. Kua̱c lɛ nɛn kɛ Nuɔɔr. Kɛ ɣöö la ŋa̱ckɛ tɛny ni ɣöö jɛn ŋa̱k kɛ näk na cɛɛŋ imɛ no̱ŋ na riɛk näk na jɛn ja̱ŋ i̱ ci kɔn thuk. Ja̱ŋ cɛ ti ŋuan cɛ kɛ la̱t tha̱a̱ŋ ni la ka la̱t gua̱a̱mɛ nyimandan ni nyɛ luaak kiɛɛr. Tëë ca la̱t mëëdan kɛ täŋ tëë ŋäc. Kɛ ti jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Lat dee lät kɔn Gaa-jaak mëë cɛ ɣɔɔ kɔn pec. Cu na jiök ka̱p jekɔw mi cia jekɔw käp ba ɣɔɔ kun naŋ kun a la path ko̱o̱r mi kä cikɛ na diecni. Cu wi̱i̱ pec kɛn diaal ɣɔ̱k diaal pec. Cu na wä jekɔw cua jekɔw cua wä däk. Kɛ go̱r kɛ ba ɣɔ̱k ba wä risk ba wä luɔc jɔk kɛ thil mi gaar cam. Mëë cɛ ŋa̱c a jekɔw däk jekɔw thuɔ̱k dak jekɛ lɔc na kɛ cɛ na nɛy ti ŋuan yɛ kɛ thuk cɛ kɛ näk. Kɛ ɣɔ̱k bä raar. Li̱w kɛ bä ɣɔ̱k lɔ bä raar kä ja̱ŋ ba ka̱m gaat bikɛ loc kä gaat. Ci nɛy ti ŋuan cikɛ li̱w thi̱n a jekɔw däk mëë ŋa̱c a jekɔw däk cu lo̱k ŋun ɣɔ̱k. Cu ɣɔ̱k cu tekɛ jɛ cu bi nyɔk ni mɛc tëë kɔn i̱ kual näk ɛ jalap cu nyɔk thuɔl tin nath kä thol mɛc tëë ca ka̱m na kä dueec na nɛy ti duɔl lat. So nɔmɔ ɛ cäŋ jɛn muul mi la dueec ni ciaŋ kä ti jɔk dee ka̱r dee ŋa̱a̱ŋ bɛ rɔɔdɛ wä näk yiër kɛ muul ɛ lɔc dɔaar dee rɔ moc. Dee kua̱ran mi kɔn tɔ̱rɔ dee lät kɔn lät gua̱ndɔɔŋni kɔn ya bä lät gua̱n kɔn ŋot bä ba lät kɔn kä tëë nɛy ti nööŋ na i̱ kä ba bä lät. Ram mi ci ja̱ŋ thilɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mi lɛt raan cia näki. Cäŋ ni kɛ nɛy tëë kɔn i̱ liŋ li̱n thil la na wee a nööŋ mëë la na nööŋ ɛ la pɛɛc bikɛ bi lɛt la slavery. So cakɛ bä nakä la la̱r kɛ ni la kɛn li̱w lät. Tiɛt kɛ kuɛndiɛn cam kɛn ɣöö pa̱nykiɛn tekɛ energy kä tiɛt kɛ bä cakɛ näk. Kä la ja̱ŋ ya näk i̱ yɔn ci thuɔ̱k ci duɔɔr ku lat i̱ thuk län bɛ i̱ näk kɔɔr duɔɔr bɛ ku lɔ duɔɔr kɛ duɔɔr la cɛ i̱ näk cɛ jiöŋ ji̱ wer. So ti ja̱a̱ŋ lät ɛ kɔn ɛn kɔn guiɛ la thil ni ŋi̱th kä naath. Kɛ cikɛ ti dee raan lat ram mi ci ji̱ ɛ dee kä lat ɛ gua̱a̱ bɛɛr ɛ bi nhɔk. Ɛ thil ŋi̱thkä. Ɛ nɛy diaal ɛ kɔn mi ji̱n wi̱i̱ background ran mëë ran thiee kä ri̱cdɛ mi pi̱th ɛ kɛɛl mëëdan la jek ɛ dɔ̱r mëëdan ɛ dhol bɛ bin wuɔk di̱tkä. Ɛ jɛn dɔ̱r ɛ wal ŋot wi̱i̱dɛ mɔ jɛn kul tekɛ jɛ kui̱ kum mɔ kui̱ ram näk na nööŋ ram näk na bɛ bin jak gɔaa bɛ bin moc kɛ buɔ̱m. Ba na kulɛ bɛ näk ɛ tetdɛ ku kuän lɛ wä jek. Kɛ ɣöö mi̱eth mi di̱i̱t ram mi cam kuän mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kä bɛ duŋ thi̱n ɛ bɛ cam. Bi na thuɔ̱k bɛ lɔ duɔth wi̱i̱ tuɔɔk kä rɔaadɛ bi nɛy ti ŋuan bikɛ thuɔ̱k ram mɔ dɔaar. Raan kɛɛliw ɛ cäŋ bi na guic mi ci guic la thuk na ci bi nhɔk ɛn ɣöö bi lɔ duɔth wi̱i̱ kuan ɛ cäŋ kɛn riaŋ bi päl. Kɛ ɣöö mɛ päl jɛ mɔ na ci leny cikɛ dee leny jiac pɛl jiac kun bi päl bä. Mi ji̱ ram pɛl ci ca ti wi̱i̱ kuan bi ku te wi̱i̱ tuɔɔkɛ bi nɛ diaal thuɔ̱k bi ku lɔ duɔth thi̱n kuay lɛ guic inaa. La päli cäŋ kɛn riaŋ. Bi lo̱k. Kɛ ɣöö bi ŋa̱c ɛn ɣöö nɛy tɔ̱ni gääm kɛn ji̱ diɛn kɛ tet dɔ̱ go̱o̱r kɛn ɣöö bi kɛn kuɛk. But ci ram mi dɔ̱a̱r a päl la tëë ni thi̱n mɛ bɛ tuɔɔk gɛ̈th ni kɔɔrɔ guic jɛ na kualɛ dɔl kɛ lɔc nath. Ɛ jɛn tekɛ nɛ kɔn nɛ ti ci kɛn kuän ci kɛn wä päl. Ci kɛn wä päl. So bikɛ päl, bi kɛn päl i̱ raan lia̱a̱ bɛn jɛ a raan näk. Jɛn bia päl, jɛn bi kula wä bɛ guut ɛ koc bɛ cu li̱w. Cu wä päl kɛn ɛn i̱ kɛn wä päl. Bikɛ kɔn thuk kɔn diaal ɛn ba thuk mɛ gaat. Mi kɔn te kɔriɛn la luk kɛn kɔriɛn. Ba ŋak a nak ɛ wal ba nyɔk jiök ni wä no̱o̱n mɛn dɔ̱diɛn. Ɛn tɛ guɛth dhaar ɔ bikɛ te ko̱r. Kä no̱o̱ŋ ɛ kɛn miɛth ɛ tɔ̱. Ro̱l Gaa-jaak bɛ te ko̱r kɛ lat i̱ lo̱l ɛ lat cɛ ŋi̱i̱c. Bɛ te ko̱r ɛn tɛ locdɛ kä Jubɛ nɔmɔ ruac i̱ cɛ lat cɛ ŋi̱i̱c lar i̱ ci duɔ̱m i̱ ka̱n tin da̱ŋ diɔ̱k ba lɛl in. Ɛ ko̱r. Wëë bɛ wä lat ni ɣöö ba mɛc nööŋ bɛ na mobilize ba yio̱w nyɔɔk rialikä bɛ nɛy ti tekä loŋ i̱ cuk kɛnɛ mac wut bɛ wä ben jak wä na yiëë ku thiäŋ ba. Bi ko̱r tuɔɔk. Unity State. Kä mɛn cɔal i̱ Panyijiar bɛ te ko̱r. Ba kap ko̱r ja̱a̱ŋ kɛnɛ bul. Bi kɛn wä thi̱n bi na wä yiëë thi̱n. Kä ci bi ben i̱ ja̱a̱ŋ bi wä ni bul ɛ kɛn ba jak ti bikɛ wä bikɛ nɛɛkiɛn wä kap ko̱r ɛ kɛn. Kä kɛ la dee ja̱a̱ŋ tɔ. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal nööŋ kɛ ɣöö canɛ nɛy ti dɔ̱r. Dɔ̱r tin kual a la̱th kɛ ɣöö community lo̱l gat kuɔn dhɛ kɔn nath wur yal tuut kɛwni, ŋuɛn min tuiili ŋa̱a̱ni, gat roth mac nɛy ti kɔn kɛ dɔ̱r. Ci community mi pɛl kɛ dee mi la nhiam bikɛ ku ruac nhiam nath ni thilɛ jɛ tekɛ ni jɔk. Ca dee nhök ruac. Kɛ ta̱a̱ jiath ti dee duŋdiɛn threat. Cikɛ nɛy ti dee tekɛ ŋa̱t mi ŋa̱c kɛ rom mi nak kɛ naath thi̱n. Kä ji̱ do̱r in kɔ̱ŋ tiɛɛdɛ kɛ ja̱a̱ŋ in kɔn ma kuec luɔth ci kɛn cɛ kɛ nɛy ti kɔn. Kɛ kɛn pɛl pɛl kiɛn a nööŋ tɔ kɛ bikɛ cär gɔw ben cak. Nɛ kɛn mi̱eth ka wi̱i̱ni kɛn kɔn in te wi̱i̱ni ɣɔɔk tin la yɛn ka kui̱ tin kui̱r tin ci lo̱l gat kɔn in nath wut yal ŋa̱t ni tɔ kɛn te wi̱i̱ni ɣɔɔk. Kɛ thim dee kɛn lat politic dee kɛ ben däk kɛ politic dee kuäär ben naŋ kɛn. Dee wä loc kä wa näk ni ja̱a̱ŋ cɛŋ kɛl mi cikɛ wä jiäk ni do̱r jiɛɛr mi lo̱k nyin kɛl. Kä kɛ nɛy tɔ̱ ci mɛn ti wut ya ruɛy gat kuɔth kɛ nɛy te thi̱n wal. Kun puɔ̱nyni kɛ nɛy te thi̱n wal. But mɛn ca luɛŋ kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ nɛy ti kɛ nɛy ti cɛŋ kɛl bi nuɔ̱ɔ̱rä kulɛ guic la symbol kal ba guic ciɛ dɔɔk kɛ kua̱r nuɔ̱ɔ̱rä. Banɛ nuɔ̱ɔ̱rä cu näk kɛ kä banɛ cu ŋa̱r kɛ kɛ ɣöö wi̱cdiɛn bi na ba ŋa̱r jɛ thi̱n mi bi luɔt kɛn. Nɛy tëë kɔn ëë ŋa̱c kɛ kɛn diaal dee raan duɔ̱ɔ̱r waŋ jiäŋ nyoth ni lat ɛ duer ɛ kɛn ya thuk ɛ näk tɔ̱ kɛn diaal ya luaŋ. Tha̱a̱ŋdiɛn i̱ riɛk mɛ i̱ riɛk nyan ya riɛk bɛ la̱th ni ɣä thiec jɛn ɛ puc ɛ ni kɛn ɛ ben gi̱i̱k. Kɛn ɛ ben yiɛn kɛ ɣöö nyan thilɛ gua̱c jɛ kɛn ɛ jɛ ci kɛn ɛ luaŋ ɛ lueŋ kä ca luaŋ ɛ näk. Ci kɛn päl in wuŋ ɛ ti̱i̱t duŋdiɛn jal kɔn nath go̱o̱r kɛn mi guär ɣööliɛn la duŋdiɛn mi̱eth. A jɛn kuäär ni la jiök nɛy ti banɛ ku lɛl di köök kɛn ci rɔ thak nhiam. Mi wä kɔn ruacdiɛn liŋ ba kɔn thuk ɛ näk. Mi wä kɔn wä päl ci kɛn kɔn päl kɛ ɣöö nak ɛ na tëëk kä kɛ. Ci kɛn nhɔk ɛn ɣöö tëëk kɔn ku kɛn run business diɛn simple. So ram mi ŋäc ji̱ bi näk mi ci jek di ku dɔ päl ŋu. Kä ŋäc jɛ ɛ dämuɔɔr pa̱nydun ɣöö cɛ go̱r ɛn ɣöö bia rɔ näk go̱r ɣöö näk ɛ ji̱. Di yi ku dɔ päl ŋu ram mi ka̱ki. Mi ci nɛn di yi päl ŋu. Nɔmɔ mi go̱o̱rɛ bia lath wi̱i̱dun gal a guäth a rɔ tɔ̱ bikɛ te ko̱r. Mëëdan ca kɔn lat. Mëë ben ŋuɛny min tui̱l yɛ ka̱ny ben ka̱ny in guam mëë in tamɛ Unity State kɛnɛ ŋa̱t i̱ ba rial kä gat i̱ dan i̱ ruac mëë kuäär dee mëë lar i̱ bikɛ nyuur bi jay wä nyuur bi ji̱ ŋa̱t i̱ nyuur nyuur in thil ram bi raan guëër jani in tamɛ ci jɛn mëëdan cɛ jiön ɛmɛ ba däk cäŋ kɛ. Go̱r Salva ni ɣöö la dee cɔal tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛmɛ. Ɛ mɛc kɔn woc tetdɛ ba distribute ba lɛl la ba amɛ la dec ba dec ba kua̱rkiɛn woc bi kua̱rkiɛn bikɛ wä te ni dee kɛ ba lath ba wi̱cdiɛn moc command kɔ̱kiɛn dec ni ti GSSPDF. So mi ca ŋa̱c a bɔm ɛ a dak piny inɔnɔ. Ba IO ba mak ji̱n IO mak ɛmɔ Panyijiar ba ji̱ Panyijiar ba näk mɛ gaat mi wä rɔ pal ɣöö ci kɛn köör luaŋ ba näk mɛ gaat ba ɣɔɔkiɛn pec wa ji̱n IO bä mɛ gaat mɛ mɛn. Kä cieŋ i̱ wa dɔɔk thuɔ̱k. Ɛn tɛm rial kɛ rɔ kɛ go̱o̱r kɛn wä kap kɛn ko̱r ci kɛn tha̱a̱ŋ na bɛy kɛn wä thuŋ ka̱n kä IO cik a nɛɛkiɛn cɔɔl kɛn kɛn tɛmɛ bia. Yɔn cia cop jɔw wi̱c bakɛ rɔ ben mat yɛ. The same ti ji̱ wec. Dɔ̱ cɔl ji̱ wec kɛ kɔn gaŋ ni nɛ kui̱ jiɛm thim bakɛ jek thi̱n bia da̱k jɛ wec bia bi nyuur la kumɛ da̱. Bakɛ yɛ bɛ luak mi cia ben. A jɛn kukɛ röl rial kɛ jɛ ma ɣöö cikɛ ruac thi̱n ɛ ti yɛ communicate wa wec käp ji̱ kɛ. Na rɔ luar jam ja̱ŋ na kulɛ yak. Ala nɛy ti ci rɔ jek kä pɛl mi cɛ nɔm ram mi dɔ̱a̱r mɛ wee ŋi̱cɛ kɛɛl ɔ mi jɛ kuɛn thi̱n ca mal luaŋ la luaŋ liaak. Kɛ ɣöö la jek ni cuɔm kuan but cɛ mɛn diaal riɛk thi̱n cɛ a guic. Kɛ ɣöö thilɛ pɛl. Nikɛ rɛc mi lät kɔn example rɛc tin dɔaarɛ kä la wiaa ti dee tɔ̱r mɛ bi tɔ̱r lɔ köör bikɛ lɔ li̱w raar mi thilɛ mi cikɛ may. But rɛc ti pɛl pɛl mɛn ti riɛl thɛm kɛn pi̱w juɛl yɛn i̱ yɔ mi juɛl bɛ raar bɛ ŋa̱c ci yiër ca köör bɛ loc gua̱a̱r lo̱ŋ lo̱ŋ mi ca bi jek thi̱n. Ɛ jɛn pɛl ɛnɔ. Ram mi dɔaar la duunda tek ɣöö duun mi̱eth kä rɛc tɔ̱ la duun ɛn te thi̱n mi̱th kɛ gua̱a̱ mi kui̱c kɛn ɛ yiër ɛ köör bi yiër lɔ ŋuɔk jɔk. Yɔni kɔ tɔ̱r köör duun ɛn ɛ köör raar mi ka̱n may ɛn diit. Bikɛ li̱w. Kɛ jɛn dɔ̱r köör wi̱cdiɛn duun kä mɛn cam kɛn ɛ jɛn the same to Nuäär wɛw. Cirɛ kɛ kä rɛc tɔ̱. Bikɛ luäŋ ɣöö i̱ köör raar ɛn ɣöö ya näk ni kɛ. Kɔn näk rɔ kɛ ca pen ɣöö bä wi̱c ca lo̱k ɛn ɣöö cikɛ gaat ci yɛn lɛ ŋot la gaat kɛ köö mi nööŋ yɛn ja̱ŋ i̱ ci näk naan wal ci näk na päl. Kä ca ŋäc ɛmɛ näk ɛ na gua̱a̱ndɛ na wä thi̱n. Ci nɛy lo̱k, ci nɛy lo̱k ta̱a̱ ni ja̱a̱n. Ɛ jɛn bikɛ luaŋ. Ti diaal ti lät kɔn ti i̱ te kɔn kɛɛl buɔ̱ŋ buɔ̱ŋ kɛ la̱t kɛ ram mi lɛl ŋa̱t kɛn nɔmɔ bä cɛ bia ja̱a̱ŋ kärɔ. Even mɛni nɛy ti do̱l buny nɛy ti rɔɔr bɛr the same to Nuäär wɛw. So nɛy tɔ̱ they deserve death kä society dan mi kɛn kɛ li̱w ci kɛn mɛn lät kɛn i̱ kɛn päl kɛ jɛ kɛn mi̱eth mi cam kɛn thi̱n. Mi ka̱r a lät kä riɛk. Ci ram mi dɔ̱ŋ bi päl mi a raan kul näk a ŋa̱c ɛn ɣöö nak jɛ kɛ ti la lät tɔ̱. Nööŋ na ji̱ tɛɛr bi ram mi dɔ̱diɛn bɛ dual. Bɛ rɔ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ wi̱i̱ jɛ liaak thi̱n cu mi lak ni ɛ ruac baaŋ i̱ kɛn ɛ nɛy ri jiäk kɛ mi̱eth mɔc ni kɛ ciööt i̱ kueth ɛ kä bäkɛ ji̱ nath thilɛ riɛk ci kɛn diɛɛr kɛ kueth kɛ kueth dee ram mi thil puc ram mi thil pɛl dee ŋa̱c i̱ di kueth jiäk. Kɛ ɣöö thil pɛl kɛ jɛn kui̱ naŋ ɣöö wi̱i̱ kä jɔr mi kun ɛ kulɛ näk bia wä ben kɛɛl jɛn ɣöö thil i̱ pɛl. Ram mi dɔaar dee kueth jiäk ɛ duɔ̱ɔ̱r. Ram mi dɔaar cɛ kueth ŋäc ram mi la kueth jiäk ɛ bec ram mi pɛl pɛl. Good afternoon, good afternoon, brother. We are. So yɛn tiɛn rɔ gɔaa, especially yɛn ji̱ pany jiaar rial rɔ dun kä. Kɛ ŋa̱c jɛ ko̱r jaathin thi̱n kä yɛ kä bia yiëth kä bä ci mɛn lat yɛn kä lat ŋa̱n kun bi na dhil yiëth dun rɔ rial rɔ dun kä cua gor nɔ ba yɛ pɛr kä. Jiɛ gan rial rɔ dun kä gɔaa ŋa̱n kun kua mobilize. Kä yɛn ji̱ bɛ tiɛɛw rɔ kɔ̱kiɛn nɛmɛ jɛn latkɛ. Mi yɛn ji̱ pany jiaar pal ko̱r ɔ bɛ cua ɣöö cɛ jɔɔy bulɛ kɛn te buɔ̱m tɔ kä bɛ tiɛɛw puc. Kɛn cia ko̱r cia cu lɛl bia bul bia nyuɔth ko̱r. Mi kɛn bä tɔkɛ ja̱a̱ŋ kɛn bä ni ja̱a̱ŋ bia ja̱a̱ŋ kiɛn joc bi kɛn ŋa̱c ni ɣöö ja̱a̱ŋ thilɛ kɛ luɔt dɔ̱ bikɛ lɛ biɛt kä ŋa̱ kä rua̱nykiɛn lat kɛn. Inɔ. So nɔmɔ dee lar yɛn ɣöö kɔn thilɛ kɔn pɛl. Kɛ ram mi jäl kɛɛl kɛ gua̱n tɛ̈r mi kɔk naath mi kɔk mun kä kɔk rim naath. Thilɛ kɔn pɛl kɛ jɛ mi ca jek kɛ Kuoth kɔn luäk cɛ ka̱m kɔn. Kä yɛn Gaa-jaak tin kɔ̱kiɛn go̱o̱rɛ jɛ bia thiäŋ bia kä luäk. Thiäŋ tɔ̱ guiɛ kɛ gɔaa alam a bi tuɔɔk kɛ lo̱o̱l ɔ a thiäŋ ci tɛɛr kärɔ. A bikɛ feel lonely la kua lɔ näk kɔn ikɛ kui̱ jaŋkɛ. Duŋ kuk la ja̱a̱ŋ la kua lɔ naŋ ni ɣöö kɛ ja̱a̱ŋ dee kɔn te cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cu ɣöö kuk la nuääri kuk kɛ nuäär la gaŋ thi̱n kɛn kɛ nɛy ti tɔt ti ti kui̱ tha̱a̱ŋdiɛn ti kui̱ buny ti thiäŋ in ta̱r kui̱ buny kuk kɔn lɔ yiëëth ɣɛ. So yɛn nɛy tin ci tekɛ nɔmɔ raan ci wä. Ram mi te ko̱r mi te mac a wä thieen bar bɛ na bɛ kɛ wä lip thi̱n ja̱a̱ŋ bi ri jek tɔ kɛ nuäär wewni ni kɛ. Ram mi ŋäc yɛ thil mac mi dhɔr rial. Ɛ ji̱ ca moc mac ɛ ŋa̱t di ɛ ja̱ŋ wi̱i̱ puc wi̱i̱ nɛy tɔ̱ nɛ ŋuɛ̈n ɣöö nyuur ɣöö nyuur. Bi lɔ nyuur bikɛ min wäk ɛn ja̱a̱ŋ ɣöö mi bikɛ wä puc ɛ bikɛ cop. Kɛ ɣöö ŋa̱c ji̱ ci kɛn wä ko̱r diaal wä ti la kap nuɔɔrä. Tin dɔaar ti wi̱cdiɛn duun ni. Thilɛ ko̱r wä kɛ thi̱n duundiɛn nyuurä pagaandan cikɛ dɛɛr rɔ thi̱n kɛ mɛckiɛn di̱t. Lakin wiaa no̱o̱ŋni jɛn thöl bä kualɛ thöl kä pagaak. Rol buny. Cam kɛn ɛ tɔ̱ɔ̱ckɛ yɔ mi ko̱r wä rɔ bikɛ nuäär wä lɛ ja̱k wiaa gua̱a̱m mi wiaa yiëëth ɛ naath thi̱n bikɛ lɔ liŋ ni mɛc tɔ̱ɔ̱ckɛ la ci kɛn yiëëth ku kɔn ku kɔn rɔ näk rɔ lɛt kɔn kɛ kɛ. Ku kɛn te tɔ̱ɔ̱ckɛ gar nɔmɔ gar. Nɔmɔ gaar cäŋ jɛn tuut dhɔaal kä tuut dhɔl tëë kɔn. Mi cɛ na cäŋ jiäknɔ ni ciaŋ la lat kɛ i̱ na mith na ra woc kut la wan kɛ bi na bul gua̱a̱r diɛn. Na ra wan kɛ jɛ mi ca ko̱r luaŋ. So nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ walɛ, bia.